Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, ngawani GBKP, i ja pa pe kam ringan. Selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP minggu enda. Ya, sope denga si idengkehken Kata Tuhan si jadi bahan ogenta i bas minggu enda, mari kekelengen ni Tuhan kerinana si pebulat ukurta radu ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas kami tetap denga iberekenNdu kesempaten erlajar kerna KataNdu. Mari kuasai pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah ngasup kami ngangkai KataNdu enda bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Jakup bindu 4 ayat 1 seh 6. Mari sidengkehken Kata Dibata i bas kitab Jakup 4 ayat 1 seh 6, bagenda nina man banta kerina. I ja nari kin rehna perjengilen ras perubaten si lit i tengah-tengahndu? Si e rehna i bas kerincuhenndu nandangi kesenangen, si la erngadi-ngadi erperang i bas dirindu. Menggak atendu, tapi la idatndu, e maka munuh kam. Lit sura-surandu, tapi la seh, e maka erjengil ras rubat kam. La idatndu si isura-surakenndu perbahan la ipindondu man Dibata. Janah adi ipindondu la idatndu, sabap erkiteken tujunndu la mehuli. Kai si ipindondu guna pesenangken dirindu saja ngenca. O kalak si erlua-lua i bas kiniteken, la kin ietehndu maka adi erteman kam ras doni enda, kam jadi imbang Dibata? Ise ersura-sura jadi teman doni enda, ibahanna kap dirina jadi musuh Dibata. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita, ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia, belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuna, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna iberekenNa lias ateNa." Bagenda si jadi Kata Dibata, jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, ras si jadi tema i bas kita ngorati Kata Dibata enda kekelengen ni Tuhan kerinana, e me kap setia man Dibata. Setia man Dibata ras temata enda ikaitken ras kai si ijelasken i bas GBP GBKP tentang tata nilai, khususna kerna kesetiaan. Ya, kekelengen ni Tuhan, salah sada karakter si mesukah ijumpai i bas sekalak jelma e me kap kesetianna. Jarang kal sijumpai kalak tetap nggeluh setia, amin gia si terjadi i bas kegeluhenna la bagi ukurna. Pada umumnya, orang mau setia kalau hidupnya aman, tentram, tidak ada masalah. Inilah kenyataan hidup. Begitu juga dalam mengikut Tuhan, sering sekali kita tidak setia. Hati kita mudah berubah. Tidak sedikit yang awal mulanya begitu setia melayani Tuhan, namun seiring berjalannya waktu, kesetiaan itu mulai luntur. Terbentur masalah, kita tidak lagi setia melayani Tuhan. Sepertinya kesetiaan kita kepada Tuhan tergantung cuaca. Ketika hati lagi mendung, kita tidak lagi bersemangat. Dikala hati lagi cerah, kita menggebu-gebu untuk Tuhan. Namun, haruslah kita ingat bahwa untuk meraih segala sesuatu dibutuhkan kesetiaan. Segala sesuatu yang kita kerjakan pasti akan membuahkan hasil secara maksimal apabila kita melakukannya dengan setia. Ya, enda si jadi kata pengantar, e maka mari sinen teksta, Kitab Yakobus 4 ayat 1 seh 6. Surat Yakobus, kekelengen ni Tuhan, merupakan surat yang ditujukan kepada orang Kristen Jahudi yang tersebar pada saat itu di daerah-daerah perantauan. Mereka adalah para petobat baru yang terpaksa harus meninggalkan Jerusalem karena ancaman dan tekanan dari masyarakat Jahudi yang tidak setuju dengan kekristenan pada waktu itu. Oleh karena itu, Rasul Yakobus melalui surat ini memberikan penguatan kepada jemaat Tuhan agar tetap bertahan dan hidup setia. Kesetiaan umat Tuhan harus diwujudkan tidak sekedar percaya saja atau memiliki iman yang benar saja, melainkan disertai dengan tanggung jawab hidup yang benar pula. Seorang yang percaya harusnya menunjukkan hidup yang selayaknya sebagai orang percaya. Inilah yang sering sekali diabaikan banyak orang percaya, sebab bagi mereka cukuplah sekedar percaya. Yakobus melalui firman Tuhan menuntun setiap orang percaya untuk hidup secara bertanggung jawab dalam kepercayaan iman yang benar di dalam Yesus Kristus. Kekristenan tidak seharusnya dipandang sebagai sebuah pengajaran moralitas semata, melainkan sebuah pembuktian hidup bermoral. Bukan hanya berbicara tentang kasih sayang, melainkan bukti kasih. Bukan hanya berbicara iman Kristen, namun juga perbuatan Kristen sebagai buah dari iman yang dipercayainya. Ya, kekelengen Tuhan, hal itu semakin jelas disampaikan Yakobus melalui teks PJJ-ta sekali enda. Kitab Yakobus 4 ayat 1 sampai 6 menjelaskan apa dampak jika kita mengikuti hawa nafsu. Ntah pe nina bas teksta judul perikopta erteman ras doni enda, atau bersahabat dengan dunia ini. E maka nina si pertama, turah perjengilen ras perubaten. Karena kita menjadi pribadi yang egois ketika kita hanya mengikuti hawa nafsu kita. Kita hanya memikirkan kesenangan pribadi. Ras adi sinen kekelengen Tuhan, ku bas gereja-gereja paksa si genduari enda bahkan nai-nai nari, perjengilen ntah pe perubaten mekatep terjadi kerna lit denga keegoisan, merasa paling benar, hebat, berjasa, ras si debanna. Sehingga lanai lit i je siangkan ras siangken. E maka sipeduaken kekelengen Tuhan, ada dampak dari kita erteman ras doni nina ndai, e maka mengga ateta kerna sikerajangen kalak. Adi la sidat, munuh pe kita nggit, mencelakakan orang lain pun tidak jadi masalah. E maka sipeteluken, lit pe pemindonta, labo ku Dibata kita reh mindo. Bahkan pemindonta enda ntah pe sura-suranta e guna pesenangken dirita saja. E maka labo kita ngalo. Ya, kalak si bagenda ikataken Rasul Jakobus seri ras kalak si erlua-lua i bas kiniteken. Akibatna kita jadi imbang Dibata, sebab tangkas nina kata Dibata, kalak si erteman ras doni enda jadi imbang Dibata. Kalak si ersura-sura jadi teman doni enda, ibahanna kap dirina jadi musuh Dibata. Maka kekelengen Tuhan, arah kata Dibata sekali enda jelas ngajari kita anak-anak Tuhan i bas jaman si genduari enda, segelah ula pertemani doni enda, jangan mengikuti hawa nafsu, tapi kegeluhenta tetap melekat kepada Tuhan, senantiasa mau merendahkan hati mengikutken suara Tuhan. Adi nina i bas ayat 5 ndai, Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita ersura-sura gelah kita setia man Tuhan. E maka anak-anak Tuhan harus senantiasa mau dengar-dengaran akan suara Tuhan, pengajaren Kesah Si Badia, segelah sieteh ndalanken kegeluhenta bagi si ngena ate Dibata. Arah penjelasen Kata Dibata enda, e maka perlu kal kita membangun kesetian man Tuhan, mengingat tanpa hidup setia kepada Tuhan, maka niscaya potensi dikuasai oleh hawa nafsu tidak akan dapat terhindarkan. Hawa nafsu e banci mabai kita pada keinginan yang berlebihan dan juga iri hati, egois ras si debanna. Keduanya sangat berpotensi merusak hubungan antar jemaat maupun hubungan dengan Tuhan. E maka, uga ninta membangun kesetianta man Tuhan. Ada banyak cara pastinya yang dapat kita tempuh untuk mewujudkan kesetiaan kepada Tuhan kita. Misalna, e mekap, arah kita tetap setia dalam berdoa kepada Tuhan, setia dalam beribadah, setia mewujudkan firman Tuhan di dalam kehidupan kita sehari-hari, melalui perkataan, perbuatan, maupun dalam pikiran-pikiran yang berkenan bagi Allah. Menghindari keinginan yang tidak terkendali, bage pe iri hati. Atau dengan kata lain, mari kekelengen Tuhan, siaplikasiken sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, e mekap kita kerina ngawani GBKP menjadi anggota jemaat si aktif i bas pelayanan, si ikuti kerina kegiatan pelayanan i bas gereja, tapi labo menggo atau untuk formalitas saja, tapi kita dengan tutus, dengan aktif ikut ersembah man Tuhan, ngikuti kerina pelayanan si lit enda sebagai wadah bagi kita untuk terus membentuk iman kita, mendewasakan iman kita. E maka siangka ras sieteh kai si benar bas kegeluhenta, Uga segelah kegeluhenta menyenangkan hati Tuhan, segelah kekelengen ni Tuhan bagi sura-sura si isuratken bas GBKP, jemaat GBKP memiliki kesetiaan, memiliki tata nilai kesetiaan i bas kegeluhenna banci tercapai. Enda kata Dibata si banci peseh kami erguna man banta. Tuhan si masu-masu, mari ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, i bas kami enggo ndengkehken kataNdu. Pasu-pasuNdu, kuasai kami, gelah ngasup kami ndalankenca jadi anak-anakNdu si tetap setia man baNdu, Tuhan kami, ras enda teraplikasi arah kegeluhen kami si tep-tep wari. Dage Tuhan, Kam si ngerana, Kam si ngajari kami, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatan iman dan juga kesehatan badan kita, segelah tetap terpuji Tuhan arah kegeluhenta. Tuhan Yesus si masu-masu.